Jotono lamsogani channel ang video khaimani pujani 2-3 tarik hoite 4-5 tarik jora video khaimani upload khaije ko amjotne eglogi upload khaini tabo boro berai kha boro beraya koma jaga thaka puila hangka edis thaka edisni horong kyang tamhinani esrai kamalgat aing jotono berai baikha hororogo salogong ke parogo berai laika sungsni friend chongbai asi kok semali ango video khaitani tamni ke friend chongo bole berai lai tong enjoy khai tong ke sto videos mse khaimanchio naidinarok ani blog no nai thokjaka hangka like te share te comment khai sadi bahing jabaikha khulumka jotona sopajak jaba thagai dogano thandar nongai tongkha belai no kolom suka satung ma thagai kito ya belai satung suka hane ha thokdama jaga besan tab dogano thana nongai tonggo bathagai naite अभी हम लोग के फेसबुक से बातें तो हेलमेट Durga Puja Berai
video 저 Hello guys, sungtabo khumlong picnic chama jagawo achuklai tongo sungtabo pati khani hele 아니 video 카메라 들어 안 보는 ari king khaita yang ang sedeng hinu 해 뒤에 카메라는 학자 그냥 그냥 우kolong jatan background nama sa leno ko sereng tongka hello guys dabung nai sumber lai tongo jaga joton tongo iko sini friends on parok kisa tini Durga Puja ni paithak dosmi ko bera lai mani naidi sumia phaimani sini friends oro sumutabok thaya khana thalai ni yago nongno phunung nai singkhana thangmani nai tongni naro paithak jora ani blog ro Này bây giờ tôi làm dần dần hôm nay đây tao ngó yang bo bây giờ gần bờ tao ngó chúng ta bốc không kia về lại nhảy rồi này tao đi xin blog nó Belain tong thotok jaga mo santo jaga sulai jak nai tong ni pai thak jara ani blog na friends song kita program phai jang nai je Borokatalo haijak nai su program bo